Tam chini borokni bwkharok ba kwrwi kha da? Nakhe ba soi soini da amswk khe gorib khabai kha? Buji maliya ang to. O koyek din romwi ang nainai mani social media o a kaisa mamang no, kaisa mamang no, mane jekunu news hoite nini social media khuluk khe ba amo mamang no tonglai kha, abo tamo hwnkha khe chwrai khoroksa chikon sasa bani kaisa problem tam bo ang bo aswk kaham khe saimaya kho, bini kaisa injection ni dam no 18 crore nang phu hwnwi ne bono amswk khe chuba lai kha, amswk khe chuba lai kha, amo boni bosong ni borok do, chini borok ya. Amswk khe chuba lai kha borokni a 18 crore nangmani rang se sapta se nangle pho kana se nai tongkha. Hwnkhe chini nijini borok mwnai Sanjana. Bole chwng bwswk din balok kha naidi, ang bini je first video nukmani Da Prohor ni, bini page hai khe bini channel rogo ang nukmani wngkha na, abo bom hai bo yakung kaisa dunuk, mane bini yakung no dunuk jagwi ne aro chirik chirik kabu ta. Hwnkhe a video no ang nugwi mane amswk khe mane tam bo hai wngjak kha ang bono mane a jaga bono ang tobo mane ma uansuk kha je a jaga bahai khe aswk kosto khe bo tongwi tongkha. Bini omo bahai khe ba hamnai tamo bo ruk wngkha ang puila o saimaya. Phiya ba ang amtwi saimaya phano aphuru ang bono bahai khe rang chubanai. Amtwi hai rokni phaiyano hwnwi a video ang nai tongmani, a video o chubachuni kunu kok saya, tobokha ang nul naitugwi ugwi Da Pohor ni a jaga o ang rang send khlaikha. Je buini bosong borokni je chwrai khoroksa je tongmani, bole 18 crore ni kaisa injection nango. Bole tei koyek din pore manwi hamwi pir pir berai tongano. Chini mwnai Sanjana khe tamo wngnai? Bono khe tamo norok a khado mang da kwlaijak naina muchung si. Hamrwna muchung liya bono. Amswk din chwngno somoi ri tongkha, chwng bono phan, chwng bono chuba laina hamri manglak da. To ang kaisa no kok sana muchungo, nini kaisa help bai khoroksa borokni life save wngo. Hwnkhe orono uansuk di, norok video rok je choli tongmani, je buini buini video status rok simino nailaine ta tonglai di, jodi QR code nukha, logo logino scan khai di tei ri rohor di. Bwswk le chubana nangba? Borok hai rang gwnang ya do chwng. Chwng aswk kwbang kwbang rokno chubai manlaiya. Tobokhe chwng je man man no chwng chuba laiyano. A kok sa ang norokno sana muchungo. Hwnkhe phadi, tei waisa phan khe chuba laiyano. QR code ani nijini no ang ri rwnai, norok a jaga no scan khainai je chubana muchungmani chuba lai di. Tei joto rang wngmani abono ang mwnai Sanjana songni family o ang direct rang no tunwi rinai. Tai a 10-20 teka rokno ta chuba lai di, ang direct kok sai rw. Abo lama lama bikha khangnai rokno rwma hai se 10-20 teka rok. Chuba kho chuba kha kisa kwbang kheno chuba di, 50 theke 100 chuba la thani koi din ba. Gari mane je ticket wng laha thani, kaisa kaisa ticket 200 teka, 250 teka, 100 teka, samsung nangya blasa 50 ta rok, 30 ta rok. Abo khe to niji manai bwle lottery ticket nangkha khe. Hwnkhe obo khe to buino rang chubai rwkha khe omo to magana khaisi ma tongjago hwnkhe ba. Om haino tangjak di, direct rwla hathani kom no 50, 100 khai di. Tai je ang saka ri mansa rwdi. Borok khoroksa khoroksa 10-20 hajar rw hwnwi no tam nwng 200-300 points ri mangla khaija. Ar jodi no o video nini oro jodi sok pai kha hwnkha khe, nwng jodi muchungwi bo nwng jodi chubai maya hwnkhe tai khoroksa no nwng share khai di. Nwng chubai maya phano nwng 10 jona no jodi share khai kha hwnkhe 10 jona ni bisingo tin jona le help khai no. Amswk ang sana muchungo. Ar jata chwrai rok baksa baksa jodi Google Pay kwrwi, Paytm kwrwi, amo hai rok jodi chubana muchung kha khe norok bo PhonePe khulugwi phano chuba di. Nai nai gena. Chwng khe tangwi mayang na ba.